Ahora, versículo 26, seña k'op te bit'il ya xch'i te awalile. ¿Cómo dice en español? Parábola del crecimiento de la semilla. Parábola del crecimiento de la semilla. Te binti ut'il ya xch'i te awal ts'unubil. ¿Ves? 26. Decía además: Así es el reino de Dios, como cuando un hombre echa semilla en la tierra. La yal te Jesuse: Te bit'il ay ta ajwalinel te Diose, ja' pajal k'oem sok te ay jtul winik te ya swaj awalil ta lum k'inale. 27. Y duerme y se levanta de noche y de día, y la semilla brota y crece sin que él sepa cómo. Ya xway ta ajk'ubal sok ya xjajch ta sakubel k'inal, in te awalile ya xjajch ta lok'el tel sok ta ch'iel, ja'uk me to mayuk ta na'el yu'un te bit'il yak ta ch'iele. 28. Porque de suyo lleva fruto la tierra, primero hierba, luego espiga, después grano lleno en la espiga. Te lum k'inale ja' ya yak' te ya sitine, neel ya xchiknaj te yabenale, patil ya xchiknaj te banti ya yak' site, sok k'unk'un ya xyijub te site. 29. Y cuando el fruto está maduro, enseguida se mete la hoz, porque la siega ha llegado. Te k'alal yijubenix a te site, te winike ya xjajch' set' ta hoz, melel yorailix te k'ajoje, xi te Jesuse. Bueno, ja' to ta xe yan vuelta, Dios ya yak'bet bendición yu'un te sk'ope. Ahí está.